عليكم ورحمة الله وبركاته. Hás gorí salam ibá añár báina mastor Nur Muhammod sábolla. Alok gorí tuáñlla izzotor salam, tuñí izzotola manúic. Añára, añár hás gorí 2-3 bosór, 3 bosór madrasar muhtemam accílam añí. Ér bútore añí tuáñr dóilla uggwá manúic lon no fai. Añí maik no dóri yó 3 din ói giyé goi, foóri furai. Aijja mogoribor baade beci dorot loi añí Mastor Nur Muhammod sábore hoitte añí maik goijjí. Sairgwá espikar Serampuror sair farar zodi aró tuáñre hotá gán hoitte, Allah tuáñre banaiyé de din dórmor hédmot goríballa. Hók fai añí. Manúic bekkún goros ola. Manúic bekkún moksód loi aró duniyar mazé fakkár, kintu tuñí madrasa yiánor 3 bosór hédmot goijjó de tuáñttú honókkán añára goros moksód no dekí. Tuñí eklasor sáñte, tawajjur sáñte, muhábbotor sáñte madrasa yiánolla beci mehénnot goijjó, tuáñre añárar torfóttun házar házar salam, salute, Mastor Nur Muhammod sáb. Aijja tuáñre añárar madrasar Cékul Hádis dinú asé, ustad ól asé, dhákottún, fuain suain bekkúne fúner, sairó farar maincé fúner. Mastor Nur Muhammod sáb, fér dubara tuáñre madrasa yiánor añára ótode zimmadar banai dir aijja. Añí madrasa yiánor la beci ham goijjí de, ér bútore tuñí añár beci sáñt diyó. Añí foórai no faijjum, uggwá búl óibo tuáñra honó oktot. Jolsar sáibe addó giyé goi, tuáñr dua uggwá búl húzuri nai de tolla. Uggwá búl nai, tuáñr dua nai, jolsar sáibe addó giyé goi. Ó Mastor Nur Muhammod sáb, aijja Tarawang especialor sáñte tuñí zendilla age guruf uggwá hendel goittá, madrasar hédmot goittá, madrasare tuáñra ótode añára ki goijjí, tuáñr hawala gorílam, tuñí itminanor sáñte, tawajjur sáñte tuñí madrasar tiañ di faribá, tuáñr sódkare welcome, tuáñre welcome to Dubai. Tuáñr sódka to, tuáñr zedún madrasa cúla mehénnot goijjó, iín añára momibu, onóttar mazé añára no foóraiyum. Foórai no félaiyum tuáñr mehénnotore madrasat. Yián sailé tuáñr, uán sailé tuáñr, bekkúne diyé no de hoiddé no. Kintu kúsusi hísabe madrasalla mehénnot goijjó, tuáñr femili, tuñí, tuáñr bondú bandób, ér bútore tuáñr beci mehénnot asé tolla. Aijja añí Moulovi Masud Arkanor zominor mazé aijjó así, Rohingya komzur koum ókkol bukot loi, añí aijja Serampuror madrasare sairgwá espikaror mazé ótode tuáñre hoóir, tuñí madrasar mazé tawajjur sáñte, itminanor sáñte, muhábbotor sáñte tuñí madrasar mazé sódka hérat gorí faribá. Tuáñlla honókkán rekawot nai, ótode tuáñre zimmadari ki gorá giyé, diya giyé, aijja tuáñre añí espikaror mazé hoóir. Tuñí añár hotá buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.